Choyambirira tinakupasani video kapena kuti ka video kokhuza ndi kugwa kwa ndege ku dziko la India pamene anthu 242 anali mu ndegemo komano unfortunately onse amwalira kungotsala ku munthu mmodzi amene wapulumuka pa ngozi imeneyi. Kungotsala ku munthu mmodzi yekha basi. Munthu akenda amene ndamene wapulumuka pa ngozi ya ndege imeneyi ku India. Ndiye payambaja timonanga kuti una aliyeso amwalira nangasi kudziwa kale so moto na luno ibaja si moto wachibwana ya. Koma ndithu mmodzi wapulumuka. Ena onse atisiya. Mizimu yawo iwuse mtendere. Chabwino iyo inali nkhani yoyambirira. Nkhani ya number 2 ndi nkhani yokhuzana ndi Russia maso Ukraine. Pamene Russia ikupitilira ku kong'ontha Ukraine, leroli Russia inapita ku White House. Ambassador wa ku Russia amene amakhala mu America anali ndi anthu ake aku Russia ena ndikupita kukumana ndi Trump. Zifukwa zimene amakakumana ndi Trump akuti kukalimbitsa ubale ali kulimbitsa ubale wawo komanso to restore the relations komanso kubwezeretsa ngasizi ndakhanga tundasokonekera since Trump pa mbali yake ija analowera ku mbali ya Ukraine. Nde chifukwa cha mwina statement ya dzulo ndi dzana imene Trump amakhanga ayima pambali ndikuma nena kuti komatu Ukraine zikuvutani zikuavuta makoma kuti. And I think that time Russia vezelapo mwayi ndikupita kumene kukukhala ngati kuno kuti yes akuti afuna akhale abwezeretse ubale komanso alimbitse ubale. Nkhani ya anthu andale za anthu andale izi ndizovuta. Anyway, iyo ndi nkhani imene ilipo pakati pa Russia komanso Ukraine komanso ndi USA. Pomalizira pake Russia yapereka warning yomaliza last warning ku Ukraine kwana kuti mukapanda kusalenda tikumalizani. Imene ndithu wayankhula lero kuti mukapanda kusalenda tikumalizani tikuthani chifukwa akuonanso iwo mmene akuchitira komanso akuonanso mmene Ukraine ikuchitira. Ndikusakaza kuja kuti ukapanga chibwanaso tikumaliza. All right. Imeneyo ipite. Kumano nkhani ikulu panopa imene ili mkama ndiyo khuzana ndi Iran, Israel, USA. Pakatipa Israel inalimba mtima kuti ifuna ipange attack Iran. Kuti basi especially kumalo kumene iwo azipangirako za nuclears. Anyway, palibe umboni weniweni sanalengeze kapena kudziwika kuti ali ndi nuclear, mabomba a nuclear, komano zopangira nuclearzo ali nazo zochulukaso 60%. And zimachedwa kuti uranium. And sinapeza kuti amale saipa chanakanabe. Ndiye anayesera kukambirana zapeza kuti Iran chakulabe mtima kuti ino komanso musatinyaseso basi. Ifeyo mabombawo tipanga tikhala nawo. Nuclear yayo tikhala nayo. Palibe samana angati lamuliye zochita. Ndiye anayesera kupopa mundumu fapane panali statement imene yatuluka momalizira dzulo should be lero kuti basi feyo tikhala nayo nuclear yayo. Right? Poyamba zimavuta za uranium zidazopangira nuclear pana kuti basi fe tikhala nayo nuclear yayo. Nde anayesera kukamba ndi Trump Iran inalemba kalata
kupereka zina ndi zina kuti akambirane ndi Trump wakana. Trump sana anasasa kukambirana nawonso wakana. Ndiye Iran kuyenera kuti kodi ifeyo chimene akulikanizira nyuklia ndi chani? Ena onse ali nayo, India ali nayo, Israel nene ali nayo, United States ali nayo. Ifeyo why us? Ifeyo chimene akulikanizira ifeyo ndi chani? Situchiwonatu, right? Nde Israel inanenetsa kuti yayi Iran singakhale ndi nyuklia. Nde ena amanena kuti zitheka bwanji kuti Iran isakhale ndi nyuklia? Nonse muli ndi nyuklia. Amene bomba opya bafunika nthu asakhale naye. Ndipo Trump akunenetsa, Netanyahu akunenetsa, right, kuti Iran singakhale ndi nyuklia. Therefore apa tafika kuma finals kwanena kuti zakanika amati amafuna use diplomatic way kukambirana bwinobwino, kukumana kukambirana akuti zimene zakanika sopano. Ananena Trump kuti zikazakanika zimenezo tizagwisa ntchito sopano military zabomba na mabomba. Anyway, Iran yayankhula zinthu ziwiri, yachenjeza soti yachenjeza zinthu ziwiri. Kwana kuti malo ake akangopangidwa attack, Iran ikangopangidwa attack kumbali ikhoza ndi pamalo pamene akupangira maprogramu a nyuklia awo, kungoti aponyedwapo bomba. Akwana kuti Israeli anayihaka akudziwa malo onse amene kuli manyuklia awo, nayenso Iran ikapanga attack deep kumene koko choyambira chonchocho, and akudziwa pene paliponse andi adzapangapo attack. 2 yanena kuona kuti mabase onse a America paja kachizolowezeka awo ndi kameneka akafuna kupanga attack dziko lake amapanga surround maiko ozungulirawo amakekako tima military bases. Ndi ku Iraq kuli military base, Kuwait kose, EU koseko around Dubai kuli ndithu mabarracks a America. Nde Iran nakona kuti mabarracks onsewo amene ali around us sali safe. Ifeso tizaphulisa onsewo tizanyenyapo. Therefore chadabwisa pano sopano kuti anthu ayambe kunena kuti makuluakulu kunthu kuno kwavuta. Ninkanena kuti Trump walengeza wauza nzika zake zonse za ku America kuti ngati zili ku Iran, ngati zili ku Middle East kose uko zichoke zibwererako. Akuti sikuli safe. Sikuli safe. Zizibwerera nzikazo. Komanso waikaso bani kuti anthu asapite ku Iraq. Makamaka nzika zawo zimenezo. Amachenjeza kuti ku Middle East panopa sikuli bwino, achokeko. Akuti afuna zipanga akukiriko ntchito. Trump amene poyamba amaletsa Israeli, koma think panopa kuti Israeli ndi America ndoti igwirizana ndi kuti ndikuti onsewa akhala limodzi kulimbana ndi Iran. Nde Putin, Russia, China mastatement yawo lusakaleso akuti Iran ndi mbale ndithu ameneyo kumpanga ataki ndoti mwatipangaso ataki ifeyo, right? Pachera anthu amagawana zida pacha. Amagawana ndi zida ukuzatali ukuzaonekera amaponyerana basi tili ndi zida izi kungogayirana basi ngati maswiti. Ndiyeno pakadali pano pali chiopsezo chachikulu kuona kuti anytime nthawi ina iliyonse apanga ataki, Iran ipangidwa ataki. It's either komano amene apangiza zimenezozo ataki itochoka ku Israeli kama itochoka ku America. Chifukwa zioneka zoti anthuwa amvana. Koma amene ali desperate kwambiri kupanga ataki ndi Netanyahu, Israel. And any time from now timva kuona zoti malo ena ake kukitaniko apolisidwa.
ndiye akaphulisidwa Iran iso yanakaya kuti yayi ife ndi kuti mungodikiraso kuti ife tidzapangaso chani. Ndiye tonse tili tcheru tikuona kuti ngasizokambirana zakanika kwangosa kuti angoonetsana mbwaza basi tione kuti wamkulu ndani. Ndiyebe pakadali pano tikhale tcheru kamene simule pange subscribe chifukwa tizibwesa every day tizibwesa news izo zikachitika tiziponya pano. Ifeso tikhala tcheru papanga check choncho. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.